Una che va a incrociarsi, eccola lì, e questa è un'altra. Ma che pian che va sto qua. Ah, che belo sto qua. Ma cosa che xe dentro? Tre machine in tuto?